Ертеде жеті ағайынды болыпты. Сотқарлықтармен, аты шыққанмен, бір-бірімен өте тату біршілікті болыпты. Бір күні ағайынның үлкені, үркердің жалғыз қызы үлпілдекке ғашық болып, ұрлап кетеді. Қызын құтқару үшін үркер жеті қарақшының ізіне түседі. Енді жақын қалғанда таң атып кете береді. Нәхуне, құтасы, сен құсап түске дейін ұйықтамаймыз е? Ертерек тұру керек. Мақыл, қалғанын ертең айтып берем. Жарайды, қайырлы түн. Нәхуне дейме? Мен не? Жатсай? Мен емес құрып жатқаны. Енді тілін түсінесің ғой, жаттайсай барып. Мойнақ, жет! Жет дейм! Ойбай апа, асығысыз ғой тегі. Ай, Күлпаш, айтпақшаны матаны салдың ба? Салдым, апа, салдым. Мата, сата, орамалыңыз бар, өткендегені қызыл жекет бәрін салып жіберді. Тәтті пәттің ше? Салдым, апа. Қымбат шоколадтар мен барбаристерді араластырып қойды. Жарай. Не қымбат емес, не арзан емес, средний болып қалды. Айтпақшаны жаңа түскен келінге. Жаңа түскен келініңізге өткенде өзіңіз айтқан күміс комплекті беріп жіберді. Дұрыс. Енді бұл алтын тақпайтын шығармыз жаңадан түскен келінге. Қанша жерден төркініңіз болса да? Енді бұл бет ашар ғой. Кейін үлкен тойында шалқытып тұрып барам ғой. Ойбай, алда десеңші. Алда әлі той деген. Енді жалғыз інім келін алып жатқанда немді аяйын. Біз даясаңыз шапау. Біз даясаңыз. Апам төркінге баратыр. Фейс контрол. Толқы жоқ, бәріне кетіп барады. Әкем құсап қисаймай, бол енді жүр. Болды. Кешігеміз ғой. Апа, бірден келісіп алайық та, сіз лақтып кетесіңіз, білемін ғой, барғасын. Сен маған вешіне қарсысың. Қанша қарызым? Көчер, келеріңді помидор ала кеш, өтініш бар, жалсын. Сосын не алайын? Сосын не аласыз? Пияз, зелен ала сал. Зелен, тағы? Болгарский ала сал. Болгарский. Болды ма? Сосын қауын қабыз аласыз да жейміз? Бол. Езілерін дайында отыра беріңдер. Сосын анда бір жыратын ала салам. Кетші бар жанды ба? Өздеріңде жейсіндер ғой сон. Апа, жақсы жолыңыз басын. Сәлем айтыңыз бәріне. Мынау дұшы жата береді ғой шы. Әй, Нәхуне, тұрсай. Күндеген төбеге шықты ғой шы. Не деген бәлі? Жамбасын талмайды екен сен бәлін. Нәхуне! Жынды Күлпаш! Ведма! Тұрмасаң ка ыстық су шашам енді. Тұр давай! Құлағыма су көріп кетті ғой. Абайлар Самат тоққа түсіп қалмаш. Сен маған керексің ғой, жаным. Сен байың отқа салса жанбайды, суға салса батпайды. Просто сен қадырын білмей жүрсің де. Қорғып жібердің, ажеп тұр өжегітім. Супермен мін дейсің ғой. Болды, 6000 теңге біздің бюджетке пайда. Ойбай, Самат, 6000 бюджетке пайда деп 60000 штраф төлеп жүрмей? Не, осы сен осынан жақсы шықпайды? Өмір қарғалсап қарқылдап бір жамандық шақырасында жүресіне. Аузың аңқиып жүріп, бірденген бүлдірмесең бәрі нормалын. Мақсат пен Гүлсімде жүр ғой. Екеуі дымдар ішінде сатып, бір жыл шөтшіп кері айналдырып жүрген. Бәсе, немнегі Гүлсімде ылғи ақша жүреді десем қалтасында, Фетиманы артылғанын береді екен ғой Гүлсімге. Езуің жырып кетпесін. Білем ғой сен қалтаң ақша бітсе, басың істемей қалатын. Жүр одында шай қой. Шай ішіп алайық. Суперменім мен, хотя бы жартысын бер, Самат. Жоқ, ой, қаяқтың жартысы. Самат, пожалуйста, жартысын бер, хотя бы. Mm-hmm.
Осылай жүре береміз ба? Екеуміз үйленейікші, маған тұрмысқа шықшы. Ой, болмайды. Мен әлі жаспын. Маған мамам айтты. Оқы. Оқысаң үлкен попкорн боп өсесің, оқымасаң малға жем боп жүресің со деп айтты. Олай болмайды ғой. Ой, мынандай ақыл алды, шашын жылу керек қой. Сен кім айтты саған? Попкорн, ой, жүгеріні тек қана малға жем или болмаса попкорн болады деп. Ай, бұдан бар ғой, ә? Жақсылап тұрып деменен өткізсең күшті ұн болады. Жүгерінің нанын жеп көргенсің өзі. Қандай дәмді болады білмейсің ғой сен оны. Істесші мұсыңды? Істес. Давай, попкорн өзіміз істейміз ба? Давай. Күші өзіміз қазанға құмырса деймін. Именно алмадан компот істейм. Күшті, енді телевизордың алдында кешке киноны бүйтіп көрейікші. Бір қолымызда попкорн, бір қолымызда компот ұстап. Күшті, как белые люди. Сөйтейік давай. Жақсылап тұрып, әсер қосып тұрып, тәтті ғып жасайды попкорн, е? Иә. Нақонайдың тауығынан бұрын өзіміз тойып алмаймыз ба? Сен бар ана қазанды алып шығанда. Давай. Мыналарды ватсам да жетеді өзің. Так, енді ол қазан қайда екен, а? О! Ой! Тоғызылып қалған ба, не? Күлпаш! Ау! Әнағы кімізге? Әй, каталог? Не болды, ешкі үй айналып кеттің ба? Каталог! Не болды, мұнаған? Әй, каталог! Әй! Каталог! Мен алдаған түрің ба? Адам, біз жатып деп ойлама, шәнейіп жатып. Нормально өлмейсің ба, ұқсатып сәл. Әй, каталог, тұр! Жындым, әй, каталог! Каталог! Әй, каталог! Каталог! Наконай! Наконай! Тоғышынам на тоққа түскен бұл. Не істейміз еді? Олда шағыр көрек. Шағыңа жылан жұмыртқалар. Не істейсің бұлдан тірін адамға? Мені құт тірі қой. Наконай не істейміз? Айтшы адам құсап, айтшы не істейміз? Отыра береміз бе үстіп? Көм таста көрек. Ойнайтын кез ба қазір? Ойнайтын кез ба? Дұрыс қой, ана лай тоқтың бәрін тартып алады ғой. Телевизордан көргім. Ай-ай-ай, бар тез лай дайында. Молда шағырасын лайқылын, Навсекей. Қуасың ба, сен қуасың ба, бар тез лайында дайында сай. Жынды ма? Каталог. Пожалуйста, каталог өлмеші, каталог. Каталог. Әшкере, бұл біз баянның қыздары бірдене қазақтың сағымнасын. Бұл мұна дүйсегін таңатпай. Таштық ба? Ассау әлім дүйсегі. Уалейкум ассалам. Таңатпай қайдан келесің? Әй, жолдан келем. Әй, жолдан емес, ау, тордан келем. Не болды дейсеге тұрсық ба? Бейімбетшеледің ба? Бейімбетшелегенде енді ана, апам шығарып самайын ба жолға? Сөйтсем, екі рет штраф қойдым ғой. Жан жақтың бәрі камера, аттап басамайтын болдық қой бұл. Дейсеге, мен саған айтайын, мына заманда бар ғой, мына заманда. Андасында бүйтіп шүсірейдетіп тұру керек қой. Әйтпесе сені бар ғой, сен андасында бүйтіп шүсірейдеткеннен үкімет саған кедей болып қалмайды, дұрыс па? Сенен ақыл сұрауға келген жоқпын мен. Болгарка сұрауға келдім, ана темірлерді қырқып тастау керек деші. Болгарка үйде жүр.
Ақыл етіп қойған. Скорсқа түстің ба? Неге түстің? Скорс. Біреу галстук, галстук деп мына жаңа не тремен. Е, галстукта үкімет естімес, ердің оғанда штраф сала салады. Тарай. Ен ағонай. Мен болгарка келдім. Апарып сарайға қойып қой. Е, болгарканы не қыласың? Ана каталогыңа ие болмайсың ба? Не болды? Өліп қалды, жартылай. Мына көмегі кетіп барадым. Өліп қалған десе? Ай, ана денесіндегі тоқты тартып ала ма деп көміп қойдық енді. Естерің дұрыс па? Кішкене абайламайсыңдар ма? Неменеге тоқылаған үшеуіңмен? Именно каталогыма түсті. Ойбай, біздің не кінәміз бар? Біз емес қой, кінәлі өзі ғой енді. Өзі тіміскеленеді де жүреді. Несі бар ана үзілген пробты ұстап? Ашты көзін. Көзін ашты. Құдайға шүкір, каталог тірі екенсің ғой. Жаным, зәремізді алдың ғой, жаным ау. Келік, доктор шығарайық ба? Жоқ. Бәрі нормально. Нормально ма? Кесе көмектессе. Қыз. Қоя тоққа түсетін жағдай жоқ. Бар сен палаттан сап шықшы бар. Ей, тоқты бөлсең азаяды дейді. Басың айналып тұрған жоқ па, каталог? Жоқ, бәрі нормально. Тұршы, кеш, тұршы. Оға, бәлі. Құдайға шүкір тірі екен. Кішкене бір душ болса жеңіл. Оған душ болса жарас жеңіл ғой. Ой, душты саунаға апарамын. Туған күніңмен? Бүгін туған күні ғой. Зомби ұқсап тұрдың ғой. Жүр, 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 душқа барамыз. Жүр, жүр. Жәмила? Жәми, қалайсың? Ау, ой, жақсы гүлсім, кел, төрге шық. Жәми, мен саған өтінішпен келем ғой. Иә. Бүгін бір пысық сынып банкі жапқан ем, расчеттен асып кетіппін. 5-6 артық күрішкін болса бере тұрш. А, бере тұрайын қазір. Тоқта. Жәми, 5-6 артық жетеді. 5-6 артық дейсің ба? Бәрін ұласаш көрсем. Өзіңіз ғой сен, айым ба? Рахмет. Иә. Ертең ауданға мақсат барса алдырып тамын ғой. Иә. Не ғой Гүлсім, оны қоя берші. Мен бәрін білемін негізі. Нені? Сенде ылғи ақша қайдан жүретінін? Кетші қақтағын айтпай. Түк түсінбедім. Ой, Штирлиц, қорықпа. Біз де счетчикті артқа айналдырып алғанбыз. Мафия. Жәми, сен осыны үстіп білдіріп жүре беретін болсаң, жұрттың бәрі біліп ұсталасыңдар. Қойшы, өзіміз болғасын айтып жатырмын ғой. Гүлсім, оны қойш. Ана счетчиктен қалған ақшаны өзіңе пайда қылуды маған үйретші. Берге, мақсатқа счетчикті кері айналдырып жүргенімді айтамын деп шантаж жасадым. Мен де Саматқа сөйтіп шантаж жасасам болады екен ғой, ә? Оңай жерде нан жоқ, Жәми. Иә. Не говори, не надо, я не прошу быть рядом, лишь на мгновение взгляды встретиться опять. Не говори, не надо, я не прошу быть рядом, лишь на мгновение взгляды и на прощание. Ты вышли на гора Куримба? Чиндама? Не істемеші ол төбесінен қарап шығынды. Мынауың қазір человек паукқа айланып кетпесін. Болмайтын әңгіме айтып отыра бермей кетіп жүр, ана бітіріп тастайық. Әні тыңдайық та. Кешке қайталайды тұр жігіт. Құрсын, Құдайға шүкір аман қалды әйтеуір. Екі ортада айырып қала жаздадық қой. Абайламайсың бе? Мен не алдым? Не қылдым? Еркек құсап, со үзілгенді жалға, бұзылғанды жөндеп жүрсеңдер болады ғой. Өліп қаса қайтер едіңдер ау? Өліп қаса сенен көретін қой, қасында сен ап қолдың ғой. Кетші. Сосын Күлпас Чикатило деген атын шығарады. Күлпас жай күлсін. Жай күлсін. Нәзік, әйел адамға тән, сырттан көргенде еріс көрінеді. Олай күлуге болмайды. Қытығым кеп отырай. Отыш-тыш. Дүйсеке, чай ыстық па?
Әкеліңіз ыстық қылып қиын. Ыстық-ыстық. Е? Мәк көтті? Че қиын, е? Дейді мұны тауықтың аяқ сәкті. Бұдыр-бұдыр болдыр. Мен крокодилдік сияқты оқ көтті қо? Мұрашке пашей дейді он дейді. Мен ваше жыным шығы отыр. Шай шығытқанда сөйлеуге болмайды. Ас болсын.